Dèní rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 23 tut 22 ciq kèní 30 ciq høq tashàì nø dèò pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Pilatní vshø̀m kvt wa kvt a lò nø pàwá lè yapèí mvgvm màshvla we kapà wa màmà shí vpǿ we mvrà ngàí ang taq tiqpv̀n gø lá mvlú nò. Wervt ang svng vdip dv̀ng shvlànglv́m íe a lòe. Wedø ínìgø angmaq nø téwa shaqmèí vkiq sórí vhapshì nø ang svng vtaqlv́m rvt røtshìe. Weyv́ng kèní angmaq vkiq we shaqí dv́ngké bǿà. Wervtnø angmaq røtshì døni wáālv́m rvt Pilatní kà ra nòe. Wemvdv̀mø angmaq røtshì pè vjángshìlv́m dvbù ngò we nvng vsvng shvt rvtnø tūng taq rú ngò pè nø a ngí shvlá ngàòe. Iwe Yesu svng nø angmaq shóngshì dø waò nø dvshílv́m dvpvt a ngí tvlē bǿà. Angmaqí Yesu svng shøl bǿà dvgvp vtv́r rvwā kèní dì ráì we Kureni pè Simon svng angmaqí taq mò nø wurgáng lòng nø ang mvdv̀m haq mò dá ngí Yesu mèpvng pvng baq dvzá ròe. Bashaqrì loksuk tiq mvdòí gø ang mèpvng cà nòe. Svmaré gø tiq mvdò zv̀n we angmaq nø ang dvpvt ngø nò nø rv̀ngshvng wae. Wervt Yesu wv́l poshì nø angmaq svng Yerusalem cèmè lae, ngà dvpvt nø mèngǿnøngni, namaq vdè dvpvt nvng nvcǿ nvcèrì dvpvt mv̀ng èngǿnøng. Kadø íe wani èyv̀ngnøng vdǿmrì nvng cv̀mré mvgà lò we svmarérì nvng nongmaq dvcøqshì dv̀rrì nø ìshøt ìgv̀n lúnrì íe wa nø shø̀nlv́m angni tuq rae. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̀l we jejú vtoshì leq lúnnøng.